yawng shang lawm lu ai lam. Kachin Life Story ngu ai gaw, anhte langai hkrai hta sharin la mai ai lam maren mara nga nga ai. Anhte kadai rai timung, machye machyang ni hpe galaw shabu lu ai ni hkrai rai nga ai. Anhte shada da mahkri shawn hkat ai lam. Kachin Life Stories ngu ai gaw, tinang a sak hkrung lam mahkrum madup ni kaw nna mung, machye machyang ni hpe sharin la lu nga ai. Hpan amyu myu hku nna sharin la lu ai lam. Langai, marai hkum dingdek shagu hta sharin la hkat mai ai lam langai ngai gaw nga ai. Lahkawng, hpa majaw nga yang, shinggyim prat gaw bung ai zawn rai tim, shai hkat nga ai. Masum, shai nga ai prat a mahkrum madup ni kawn mung machye machyang ni hpe gyin shalat ya nga ai. N-gun kaba shabyin ai lam. Langai, na a lam ni hpe rat kawt galaw da ai rai yang, manu dan ai mahkrum madup hpe zing da ai lam rai nga ai. Lahkawng, na a manu dan ai mahkrum madup ni hpe tag galaw dat ai rai yang, na a hpaji byen ya ni hpe shawa de garan kachyan ai lam rai sai. Masum, ndai lam hpe galaw lawm ai rai yang, shinggyim wuhpawng hte mung matut mahkai nga sai lam rai nga ai. Mali, ndai gaw n-gun kaba langai gaw gap ya lu ai lam rai nga ai. Tatut shanglawm sharin achyin la ai lam. Langai, shada da sharin achyin la lu na. Lahkawng, anhte a wuhpung wuhpawng kata grau nna chye na mahkri shawn hkat lu na. Masum, grau nna kahkyin gumdin ai lam lu la wa na. Mali, na a lam hpe mung bai sawk yu la lu na lam rai nga ai.